Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Hrơi anai kơ mơi hmâo mơdah tơlơi pơdŏng đĭ kơ tơlơi hơdip. Yua dah rĭm čô mơnuih lŏn čar tơpơngư hơnai lĕ wơ̆t kơ Yuan, wơ̆t Mnông, wơ̆t Kơho tar ƀar mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ hơdip amăng tơlơi lŏn ala. Samơ̆ Yuan anai ƀuh laih, ñu trŭn pơta kơ̆t ñu ngă, ñu thâo ngă hma mơ̆, ñu ƀu thâo ngă hma ôh. Ñu mă lŏn, mă plơi lŏn ala, anŏ ih dŏ, ñu sĭ kơ čar mơkŏn. Ñu lĕ hiư̆m pă dŏ thâo ngă bruă công ty anai, công ty adih djăp mơtam yơh. Tui kơ mơi hmâo mă dua anih gah plơi Hra. Tơl čơpưh kơ tơlơi Yuan nao pơwang glai ană ƀuôn sang Đêga gah Čư̆ Dôn adih. Pơwang glai hmâo ƀiă ôh ñu pơwang. Hmâo 200 hecta. Pơwang lĕ ñu lĕ ngă công ty bui ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Amăng anŭn luăt lŏn ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, yua dah glai đưm đă ta hlâo ơi yă ta lĕ. Ƀing ngă hma, ta ƀu kiăng ngă ƀơi lŏn ôh. Glai tui hlơi ta kiăng ngă. Samơ̆ hơnai ñu pơkă mơ̆ng hlơi hmâo hră mơar ƀiă dŏ kah ñu yap pô anŭn hmâo lŏn. Ih ƀuh yơh, anai ñu čơmă lŏn. Pơ tơdah ih khai hma ih lĕ. Ntô ñu ih hmâo ƀiă dŏ khai hma ih 2 hec. Ih khŏm tuh jia ñu 2 hec mơ̆n. Anŭn ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng ngă ƀiă dŏ ôh, samơ̆ ră anai ƀu kiăng ngă ƀiă dŏ hiư̆m pă. Ñu mă phủ trắng trợn tơm yơh. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ met wa, ană tơčô ƀuôn sang, kơ tơlơi lŏn ala kơ ta anai. Hiư̆m pă, hiư̆m ta hơdip yua kơ hlơi. Hơget ta kiăng ngă. Anŭn anai mơi dŏ anih ta ƀuôn kơpơi met wa khŏm dŏ nah. Mơi ƀu hmâo pơteh rơmung ôh. Mđung lĕ ruă ruê kơ tơlơi rŭng ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ grăp mông. Anŭn lŏ kơ mơi kiăng yơh lĕ anai lĕ. Ñu iâu tơm tuh kơ mơnuih ƀing ñu mă bruă công nhân tơ ñu anŭn. Laih dơ̆ng djă kê djă klŏ. Pơwang dar hơčăm mơnuih hlơi pơkơdơ̆ng. Lŏn ñu kiăng mă anŭn. Yua hiư̆m pă ta pơmĭn kơ mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Kơnuk kơna Yuan anai ñu kơčing hĭ ƀơi. Tui kơ mơi ƀuh met wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo tơlơi tui, lĕ tơlơi găl kơ ñu ôh tah. Yua hơget lĕ. Pap ñu met wa. Yua dah ñu nao hăng tơlơi brưh, ñu nao hăng tơlơi mưč. Tui hlơi ñu kiăng ngă ană ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi lăng ƀiă tơlơi video. Thuê ƀing công nhân, ƀing anŭn tăm yơh, công an cơ động. Mơ̆ kơ lơ̆k hăng ană ƀuôn sang, juă ƀuôn sang. Tơlơi anŭn yơh ih ƀuh met wa ah, kơ mơi brơi ih sem lăng. Yua dah abih bang mơnuih tar ƀar lŏn ala, hơdip yua kơ lŏn sa lu jơh. Hơdip lŏn ñu hơnai lĕ ñu ngă công ty thất bại mơ̆n. Sĭ mơnơ̆ng mơnuă čar anai čar adih arăng pơtrŭn mơ̆n. Hơget ñu ngă mơ̆n nua hơnai. Nua lĕ ñu sĭ cộng sản. Nua ñu sĭ lŏn ala ană ƀuôn sang ta. Ñu mă kuang lŏn anai kah ñu tui sĭ čar adih čar anai ñu đuaĭ čar mơkŏn yơh. Ñu sĭ lăm mă sek, sa hek ñu sĭ mă 1 tỷ đôč. Ñu sĭ ñu ƀu yơh. Sĭ rơgeh ñu anŭn. Ta djơ̆ nua ñu sĭ 5-6 tỷ lăm sa hek ñu sĭ. 5-6 tỷ ñu sĭ Trung Quốc kơ Trung Quốc ngă. Ñu sĭ kơ Trung Quốc, Trung Quốc mă pơtâo pơgŭ ñu iâu. Pơtâo pơsơi anŭn. Kuang ñu iâu kuang anŭn. Lu lŏn ala ta pô hmâo tơlơi drŏng sah. Yuan lĕ ñu thâo ñu ƀu mă trực tiếp ñu pô ôh. Ñu sĭ čar, ñu sĭ kơ arăng, arăng nao pơ anŭn. Laih dơ̆ng ñu kiăng plư ană ƀuôn sang Đêga ta hiư̆m pă. Lŏn lĕ, ih khŏm hmâo lŏn, ih khŏm hmâo ƀiă đôč. Pơ ană ƀuôn sang ta ƀing mă bruă Yuan ƀu hmâo kơdơ̆ng hăng djru pơ ană ƀuôn sang, nao gum hĭ Yuan dơ̆ng. Yuan lĕ tơ ƀơi ơi tơ anŭn yơh. Yua hơget lĕ, yua dah ñu ƀơ̆ng ngăn ră laih met wa. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơi ƀuh ră anai lĕ lŏm ta, ta tơ kơƀah. Ta lĕ ta ƀah ta đôč ta thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Samơ̆ ta nao bưp nao hiăp hăng arăng hiư̆m pă, ta nao gum hĭ arăng tơ yơh, ană ƀôn sang ta lui klon yơh. Či ƀai lui, lui hĭ yua kơ huĭ, lui hĭ yua kơ prăk. Pơ Yuan anai ñu hmâo prăk brơi kơ ñu. Pơ ană ƀôn sang ta dua ƀĕ kăn kŏ hiư̆m pă. Ta thâo brơi mă tơ ñu. Ta thâo hmâo prăk brơi ƀuh. Ñu lui kơ ih yơh. Bruă kơđi găl kơ Đêga ta, ăt găl kơ Yuan mơ̆n. Tơlơi dưi kơ Đêga ta ăt dưi kơ Yuan mơ̆n. Yua kơ lĕ, anŏ pơgang ta pô hmâo ôh jing. Anai pơgang pơ arăng đôč jing pơ. Tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi mơdah, tơlơi yet lê, mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga, tơlơi grăp hrơi mông. Lŏn ala Yuan mă. Anŭn yơh kơmơi brơi ih sem lăng dơ̆ng tơlơi mơtŭk mơtŭl hăng ană ƀôn sang Yuan công nhân ñu thuê, ƀing công ty thuê mơnuih công nhân mă bruă anŭn lĕ pơngă hăng ană ƀôn sang Đêga ta pô. Wơ̆t kơ Yuan pô mơsĕ mơ̆n. Sem lăng mĕt wa. Lơ̆, ja, ja, tơlŏ, tơlŏ, wơ̆t, đai, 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 đai. Tia, či ƀai lĕ hră, ƀai hră. Yua lĕ ƀiă pô lŏn ala kơ lĕ kơ hmâo hră, ñu lĕ ƀai hră, ƀai hră, tơm ih kiăng kơ mă. Anŭn tơlơi tŭm klôm mơ̆ng anai prăp. Tơdah ƀing ih ƀu thâo kơdơ̆ng hăm bĭt ôh lŏn ala, ƀing ih ƀu hmâo mă kơ lĕ dơ̆ng tah. Yua kơ lĕ dah ih kiăng hmâo mă kơ lĕ lŏn ala ih pô ih khŏm tơbiă pơrơngao ĕp pô phat kơđi. Anŭn phat kơđi brơi ih. Hơnai ih ƀuh ană ƀôn sang, ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơt ôh. Ih nao pơ xã, xã lĕ pơ huyện, ih nao pơ huyện, huyện lĕ pơ tỉnh, ih nao pơ tỉnh lĕ trung ương. Pih ñu mơsĕ yơh. Nao trung ương hiư̆m, trung ương lĕ pơ huyện lĕ pơ xã ih dih. Nao pơ xã hiư̆m pă, xã črâo pơ tỉnh, tỉnh črâo črâo pơ huyện. Ñu lŭk pŏk đuaĭ dar anai yơh. Kiăng anŭn ih ƀu thâo hmâo prăk. Yua dah Yuan, ƀing ñu kiăng tơña pơ kơ bruă ih lĕ, yua bruă hmâo kơđi pô anai pô dih, ñu khŏm prăk hlâo. Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn, anai yơh. Ih ƀuh yơh, ƀai anŭn tăm ñu nao. Ñu nao tơlơi đồng tiền khôn anŭn tăm hiư̆m pă, brơi hĭ prăk ñu tăm. Ñu iâu mơ̆n, iâu ƀu djơ̆ ñu phat kơđi brơi ih ôh. Iâu lĕ ñu tơlơi pơhiăp brơi pơmơak hĭ dua gah. Laih anŭn lŏn, lŏn nhà nước yơh, tơdah ih hmâo prăk lĕ lui, đuaĭ ih mă kơ lĕ lŏn ih anai. Một sao lĕ ñu brơi ih mă kơ lŏn ñu nao pơtlah kơđi ih một sao čơ ih brơi kơ lĕ wai lŏn anai. Yua lŏn, lŏn anai nhà nước lăm một sao lĕ brơi 100 triệu. Lŏn ih mơ̆n 1 héc lĕ ƀu hĭ nao prăk. Pơ prăk pă ih mă. Pơ ih čan kơnuk kơna, čan Yuan Yuan ƀu brơi. Ih ƀuh yơh. Ih pơmĭn lĕ iâu ñu lĕ ih tuh prăk 1 triệu, 2 triệu ñu ngă pơhră mơar ñu iâu ih phat kơđi iâu mă. Pô lŏn dih, pô công ty dih, ƀôn sang lĕ. Mĭn ñu khum, khum ană ƀôn sang ih mĭn, ƀu djơ̆. Ñu nao pơhiăp hĭ tơpă lŏn, lŏn nhà nước. Samơ̆ tơdah ih lĕ lŏn ih pô ñu lĕ. Mă ih 1 héc yơh, ƀing công ty nao mă lĕ. Lăm một sao 100 triệu. Ih mă kơ lĕ bĕ. Ih hmâo 100 triệu anŭn lĕ jing ih brơi bĕ. Pô anai. Nhà nước lĕ ih hmâo lŏn ih pô, brơi lŏn ih pô. Pơ mơ̆ng 1 tỷ anŭn pă ih mă. Ih ƀuh yơh. Ƀuh ih lŏn lŏn lĕ ih lui kơ ñu yơh. Lĕ anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta lĕ thâo ƀuh ôh lĕ Yuan thâo klă. Kơnuk kơna thâo wai lăng. Ƀu djơ̆ lăng. Ih nao bah soh lĕ ñu tuh anai rai gŏp ñu. Nao pơ huyện, huyện lĕ tỉnh, tỉnh, tỉnh nao lĕ pơ xã, xã lĕ pơ trung ương. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ tuh anai rai anŭn yơh. Ñu sa ră lian đôč yơh. Ñu pơtuh anai rai. Pơdah ih hmâo prăk hĭ sang anŏ ih dŏng hiư̆m pă, ih brơi anai 5 triệu, 6 triệu. Čuh ƀing luật sư ƀôdah brơi ƀing ñu ngă brơi. Ñu nao tăm ñu hmâo iâu brơi pô công ty dih, pô lŏn ala, hăng lŏn ala, hăng mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă. Ñu anai lăng rai, ñu lŏn anai lŏn nhà nước ƀu mơ̆n. Pô anai hmâo lŏn lĕ, pô anai hmâo lŏn dua ih hmâo lŏn ôh ñu lĕ. Tơdah ih hmâo lŏn ih brơi ƀơi hră ih. Pơ ană ƀôn sang ta hră kơ ƀiă đô kơ mơ̆. Pơ ta ngă mơ̆ng đưm ơi yă. Plơi pla ta đưm, đưm, đưm đă hlâo đôč mĕt wa khŏm đưm đôč yơh. Lŏn ala đưm. Đa ta lăng lĕ phŭn kram đa anai yơh. Đa phŭn ô̆, đa phŭn kyâo, đa tơpŏng. Tơpŏng kyâo ta đưm lĕ anŭn yơh. Ta lăng ta anŭn anai guai hma ta, lĕ ta. Samơ̆ ñu lĕ kiăng tơlơi hră. Anŭn ñu lĕ, lĕ lŏn anai lĕ ih kiăng, lĕ kiăng lŏn ih anai lĕ jah ơi yă ih čong tơ ih brơi wă, nhà nước brơi kơ lĕ ñu lăm một sao 100 triệu anŭn pă ih mă. Ih hmâo prăk mă ih lŏn ih lui đôč mơ̆ ñu. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơ̆ mơtă mĕt wa. Ih ƀu dưi ta ngă, ƀu dưi ngă hăng ñu. Yua kơ lĕ pih păng kơ ñu sa. Hlơi pô ñu lĕ hơdip lŏn čar Yuan, ñu lĕ dŏ hăng Yuan kiăng krê lĕ pơdrŏng, ƀlŏr đôč. Ƀu hmâo pơdrŏng. Ih či ngă khŏm thông qua ngă sang khŏm tơña ñu mơ̆. Ih nao čŏng glai tơña ñu mơ̆n, ih kuă čuah, ih pia kơ sang tơña ñu mơ̆n. Yua hơget lĕ? Abih bang dram gơnam anŭn ñu sat đôč yơh. Ih ƀu hmâo sa mơta kơ ôh, anŭn ih. Ñu mơ̆ng miền Bắc tih ñu trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta ih ƀuh mơ̆n. Dram gơnam sel anŭn ñu sat đôč lĕ. Hiư̆m pă ta hmâo tơlơi hơdip mĕt wa. Hơi dah kâo lĕ ƀu djơ̆ ih sem dlăng lăng. Đu kơ plơi mơi, ih ƀuh plơi mơi. Chủ tịch ñu, bí thư ñu, hiư̆m pă lĕ, ăt đom hnưh Yuan mơ̆n. Hmua lĕ kăng prŏng, ngă lu, ngă prŏng, anŭn đom hnưh lu mơ̆n. Hmua mơ̆n tui ñu, ñu hmâo tơlơi, anŭn lŏn ala ñu hmâo ƀiă ñu ngă cán bộ hiư̆m pă, ñu mă lŏn ană ƀôn sang đa 1 héc, 2 héc. Ñu ngă pơ 2 héc tam hiư̆m pă, ñu đom hnưh phŭn răng, mơ̆ng anŭn 20 triệu, 40 triệu. Đom hnưh ñu mă phŭn anŭn ƀuh yơh. Hơnai hiư̆m ƀơi, lŏn ñu anŭn dŭm héc anŭn hiư̆m pă, ñu sĭ hĭ arăng yơh, ƀu dưi ngă ôh. Dah Yuan ñu lĕ ñu hmâo lŏn prŏng, dah anŭn lĕ ñu pơdrŏng tam Yuan. Phŭn ñu đầu tư mơ̆ ñu mơ̆n, ñu mă, kơnuk kơna ñu brơi. Pơ ih anŭn mă hiư̆m pă, tỉnh lại gấp đôi. Ih ƀuh yơh. Anŭn đu plơi kâo dŏ huyện Phú Thiện, ƀu hmâo plơi hlơi pô hlơi pơdrŏng ôh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu hmâo đom hnưh arăng. Ƀing anet đom hnưh anet mơ̆n, ƀing prŏng đom hnưh prŏng mơ̆n. Ƀiă hloh ñu 30 triệu, 40 triệu, ƀiă hloh ñu anŭn. Mơ̆ng hàng trăm dih mĕt wa. Khă dah ih lŏn ala ih prŏng ƀiă đô ih lu tơ mơ̆n. Samơ̆ ih rah pơdai, ih ngă pơdai lĕ. Phŭn ih čan phŭn tră ih čan sel đôč. Pơkơnh ƀơi hăn hăn kơ hiư̆m pă, khŏng phang hiư̆m pă, ih hmâo dưi mơtlaih anŭn, mơ̆ng anŭn ih djai. Anŭn pơkơring mơi hơnai ƀuh lu đa lu sĭ đa. Sĭ pă Yuan ñu mơ̆n ngă mơneč sĭ blơi mă. Ƀu ñu blơi anŭn ngă sĭ pô pơkŏn dơ̆ng. Ƀu ñu ngă. Yuan blơi pô dih blơi sĭ pô dih dơ̆ng. Yuan ta anŭn dăng Yuan ñu ƀu djru anŭn rai kơp ñu. Pơtă mơ̆ng sĭ čơ anŭn đôč čơ anŭn yơh. Tơ anŭn ană ƀôn sang ta, ta kơƀah ta, ta ƀuh brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta lăng pơñen biă tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ta. Tơdah ih kiăng ngă khăp pơ lŏn čar sang anŏ ƀôn sang ih pô, ih tui duah yơh pô phat kơđi. Pô anŭn thâo mă bruă. Anăm ruah ôh pô mơnuih phat kơđi mơ̆ng ƀôn. Anăm ruah pô mơnuih phat kơđi mă bruă Yuan. Ruah ƀing rơngiao hmâo mă bruă Yuan ôh. Tơlơi anŭn kah kơ ih tui. Anŭn tơlơi mơjưh Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi ruă ruê anai. Kơ lŏn ala, ngă, bơni ƀôn sang khăp ing.